Pernah kepikiran kenapa air laut asin, tapi air hujan malah tawar? Padahal hujan berasal dari laut juga kan? Saat air laut menguap karena panas matahari, garamnya nggak ikut naik. Cuman airnya aja yang jadi uap. Uap ini naik ke atmosfer, jadi awan, dan akhirnya turun sebagai hujan yang murni dan tawar. Jadi, garam laut tetap tertinggal di lautan. Makanya air hujan nggak asin. Jadi, kalau ada yang bilang air laut bisa langsung diminum setelah hujan, hati-hati. Garamnya tetap di sana. Like atau follow kalau kamu suka mandi hujan.